muzeu Jihovýchodní Moravy ve 14. budově továrního areálu ve Zlíně se 13. dubna sešla vybraná společnost. Celkem 10 lidí, jejichž význam, úspěch, společenské ohodnocení, čin nebo postavení v oboru přesahují regionální úroveň, tady ocenil Zlínský kraj. Bylo více než 30 nominací, takže těch osobností v našem kraji je celá řada. Je to, jak bych řekl, v těch vyhlašování různých soutěží, ta top soutěž. Osobnostem roku Zlínského kraje a dalším hostům zpříjemnili večer Monika Absolonová a František Segrado. Zpěváci se na jevišti střídali s oceněnými, kteří se prosadili v nejrůznějších oborech. Ve sportovním světě se zviditelnil Petr Čajánek, bývalý hráč NHL a KHL, kapitán hokejového týmu HCPSG Zlín, který získal titul mistra České republiky a třikrát byl mistrem světa. V první desítce nejvýznamnějších osobností byla i řada lékařů ze Zlínské nemocnice. Přední odborník v oboru dermatovenerologie a bývalý primář kožního oddělení Jan Šternberský, diabetolog Jaroslav Rybka, který vybudoval moderní interní kliniku, přednosta urologie Jaroslav Hinčica a primář Jiří Gatěk, chirurg nemocnice Atlas. Cenu získal také ředitel Slováckého divadla Igor Stránský a sochař Otmar Oliva, dlouholetý organizátor automobilové soutěže Barum Rally Miloslav Regner nebo Karel Kolomazník, světový odborník na kožedělné technologie a držitel ceny Česká hlava. Zejména mě bylo umožněno pracovat ve Spojených státech ve výzkumném centru Ministerstva zemědělství federální vlády. Tam jsem měl možnost pracovat se špičkovou experimentální technikou, seznámil jsem se s vynikajícími odborníky a tyto zkušenosti jsem potom uplatňoval v českém průmyslu zpracování přírodních a syntetických polymérů. Každý z nominovaných měl jenom krůček k tomu stát se vítězem ankety Osobnost roku 2014 ve Zlínském kraji. Tímto titulem se ale může pyšnit jenom jeden z nich. Letos je to 67-letý generální ředitel akciové společnosti Slovácké strojírny v Uherském Brodě Jiří Rosenfeld. Je tam vidět, že opravdu se naplňuje ten odkaz Baťů, že ti pracovníci jsou spolutvůrci, že jsou to spolupracovníci a ne zaměstnanci, ale spolutvůrci prostě těch hodnot, které on ještě navíc, jak bych řekl, přetransformuje na rozvoj toho kraje, zvláště toho Uhersko-Brodska a tak dál, těch Kopanic, takže je to úžasný přínos. V uplynulom týždni sa uskutočnili skúšky nových sprievodcov, ktorí budú zabezpečovať výklad vo vybraných pamätihodnostiach mesta Skalica v nadchádzajúcej letnej turistickej sezóne. Skúšky boli završením niekoľkomesačných príprav. Pre túto sezónu seminár pre sprievodcov začal už v oktobri minulého roka a trvá vlastne až do dnešných dní, kedy sa uskutočňujú skúšky pre sprievodcov. A celkovo budeme mať 26 sprievodcov, pričom každá pamiatka bude mať dvoch sprievodcov, ktorí sa budú medzi sebou striedať. Školenia prebiehali priamo v pamiatkách. Teoretická časť bola zameraná na prácu s ľuďmi, na retoriku a vystupovanie pred skupinou ľudí. No ja som sa rozhodla byť sprievodkyňou práve preto, lebo mesto Skalica dýcha tú kultúrou historickou a v Skalici sú veľmi zaujímavé pamiatky a určite by som to doporučila každému, nech si skúsi sprevádzať, lebo to je niečo úžasné. Ja vlastne študujem v Skalici cestovný ruch a mňa tento okruh dosť zaujíma, tak keď bola ponuka ísť robiť sprievodcu, tak som sa do toho dal. Myslel som si, že to môže byť zaujímavá skúsenosť, ako sa niečo dozvedieť nové o Skalici. Študujem cestovný ruch a táto práca ma zaujala, aby som získala prax. V ktorej pamiatke budete počas leta? Ja som sa rozhodla pre evanjelický kostol. Budem sprevádzať v rotunde svätého Juraja. Ja budem sprevádzať v Ladovni. Ktorá zo skalických pamiatok vás osobne najviac oslovuje? Mňa oslovuje Farský kostol, pretože je asi taký najväčší a veľmi veľa turistov tam cez leto, ale aj inak chodí. Mne sa najviac páči jezuitský kostol, ktorý je vnútri veľký a veľmi krásny podľa mňa. A krypty tam sú, to sa mi páči. Asi tá Ladovňa, preto som si ju vybrala. A tak mňa ich oslovuje viacero, ale tak medzi moje najobľúbenejšie patrí Rotunda a Františkánsky kláštor. A prečo? Tak vo Františkánskom kláštore sa pečie trdelník a ja mám veľmi rád koláče. A Rotunda tým, že je vlastne najstaršou pamiatkou
a je to dosť zaujímavé. Sprievodcovia sú plní energie a elánu a prvýkrát sa návštevníkom predstavia počas podujatia Trdlofest, ktoré bude 16. mája. Hrbolatá a místy děravá silnice ze žulových kostek. Vítá ještě dnes řidiče, kteří se vydají do průmyslové zóny Nový Let nebo na mezinárodní letiště v Kunovicích. Město se rozhodlo, že ji nahradí asfaltem. Peníze na stavbu čerpá z vlastního rozpočtu. Jsme dvakrát žádali o dotaci z ROPu. Bohužel jsme neuspěli, což nás hodně mrzelo. No ale nicméně já jsem slíbila našim občanům a nejen jim, hlavně těm, kteří tuto cestu denně využívají jako dopravu do zaměstnání, tak jsem slíbila, že pokud rozpočtové určení daní nám zvýší příjem v rozpočtu, takže to zkusíme z vlastních peněz. Město už předalo staveniště. Dělníci sem nastoupí 20. dubna. Stavba je rozdělená do 4 etap a pochopitelně si vyžádá omezení dopravy, která bude řešená částečnou uzavírkou. Zdržení v kolonách před semafory bude nepříjemné především pro stovky zaměstnanců podniků, které fungují v této průmyslové zóně. Krátce po skončení pracovní doby ale zkomplikuje i průjezd sousední křižovatkou u Panského dvora. Také apeluju a prosím všechny řidiče z okolí Kunovic, aby pokud možno hlavně z Ostrovské Nové Vsi, z Uherského Ostrohu a z této části využívali jiných tras do Uherského Hradiště, aby se vyhnuli zácpám a aby si ušetřili svoje nervy. Ještě složitější to bude pro chodce a cyklisty. Ti budou mít během první a druhé etapy rekonstrukce vstup na staveniště zcela zakázaný a budou ho muset obejít buď po cyklostezce, která vede od železniční zastávky, nebo ulicemi Zahrady a v Pastouškách. Po skončení stavby tu bude nejen nový povrch silnice, ale i chodník, autobusové zastávky, osvětlení včetně nasvícení přechodu a parkoviště u sportovní haly. To bude příjemné i pro návštěvníky areálu jízdy králů, který vzniká v sousedství. Nově řidiči budou jezdit po asfaltobetonovém povrchu, chodci budou mít sjednocený povrch ze zámkové dlažby, bude to použita zámková dlažba takzvaný market, která umožní vlastně i dětem na bruslích a vlastně cyklistům, dětských cyklistů, kteří umožňují vlastně pohyb kol po chodníku, jezdit po hladkém povrchu. Každá etapa je plánovaná na 3 týdny, takže pokud to umožní počasí, bude stavba celkově trvat do konce června. Opravovaný úsek na Panské ulici od příjezdu k Panskému dvoru po železniční přejezd je sice krátký, stavba přesto bude stát 7 milionů korun. Hudba spája, hovorí známa veta a v piatok 17. apríla sa to vyplnilo do bodky. V jezuitskom kostole v Skalici hudba spojila národy i národnosti. Základná umelecká škola v Skalici pripravila veľký medzinárodný koncert umeleckých škôl. Jej pozvanie prijali pedagógovia a žiaci umeleckých škôl z maďarského Dieru, rakúskeho Švechatu, z Veselí nad Moravou a zo slovenských základných umeleckých škôl Jozefa Kresanka Bratislava, Senec a Skalica. Z jednotlivých škôl boli vybraní tí najlepší a tak si návštevníci naozaj prišli na svoje. Spomínaný piatkový večer bol napriek tomu, že išlo iba o žiakov, na veľmi slušnej umeleckej úrovni. Černý asfalt pokryl koncem minulého týdne inlineový ovál, který vyrůstá ve Veselí nad Moravou. Jeho stavba začala koncem minulého roku, kdy služby města provedly terénní práce. Jedná se o 2 vrstvy asfaltového materiálu. Ta první podkladní vrstva je jako hrubší, ta vrchní je modifikovaný asfalt,
který je teda pružný a je vlastně určený k takovému to druhu po tom sportování. Měli jsme to trošku komplikovanější, protože ta dráha je klopená a hlavně ta modifikovaná složka se nám trošku svážela v těch vozidlech, takže museli jsme tam dělat takové opatření, že jsme to transportovali potom bobketem a GCBčkem do toho pokládacího stroje. I díky speciální technologii bude dráha splňovat parametry pro pořádání mezinárodních závodů. Služby města Veselí nad Moravou dokončí práce za několik dnů a pak chtějí stavbu zkolaudovat. Chybí nám dodělat chodník přístupový, který je zrovna v tom místě, kde jsme najížděli s těmi stroji a s tou technikou, takže na tom se bude dělat příští týden. A udělat sadové úpravy v centru toho oválu, kde je vyústěné i odvodnění, kde bychom měli tam nasadit trávu. Stromy, které nahradí ty, co ustoupily stavbě, se budou vysazovat až na podzim. A kvůli čerstvé trávě se ovál nebude používat hned. Zdejší inlineový oddíl ho chce otevřít patrně v polovině května. Znamená to, že inlineové závody, které se uskuteční v neděli 26. dubna, se ve Veselí nad Moravou asi naposledy pojedou na městském okruhu. Nejenom koštovat, ale také si promluvit s výrobcem vína, které právě dráždí chuťové buňky degustátora. Tuto jedinečnou možnost nabídl Uherskohradišský klub kultury v sobotu 11. dubna v rámci prvního ročníku akce s názvem Salon tichých vín Reduta. Chtěli jsme využít krásného barokního objektu Reduta, proto Salon tichých vín Reduta, a jsou zde pozvána asi ta jedna z nejlepších vinařství, které Morava má v současné době. Vinařství v rámci kapacity jsme stanovili na čistý tucet, takže 12, a bylo to konzultováno s prezidentem Svazu vinařů. V Redutě se prezentovali úspěšní vinaři z Boršic u Blatnice, Zlechova, Bzence, Mikulova, Dobšic, Žádovic, Němčiček, Pavlova, Popic, Pouzdřan nebo Archlebova. Na své si přišli opravdoví vinařští gurmáni a úroveň společenské akce pozvedl i kvintet Minueto, který degustátorům zpříjemňoval prožitky z rozmanitých chutí. Ty jim navíc mohli okomentovat odborníci. Jsou tady majitelé těch vinařství, jsou tady someliéři a každý návštěvník ten vzorek, který prochutná, má přímo možnost skonzultovat s dotyčným odborníkem. Letošní Salon tichých vín Reduta patřil výhradně moravským vinařům. V příštím roce by milovníci vína mohli ochutnat také červené, bílé nebo růžové, které ukrývají sklepy v Čechách, na Slovensku či v Rakousku. Jsme to, co jíme, proto bychom měli jíst zdravě. Kvalitními, výhradně nemastnými potravinami se stravují také organizátoři Veganite, která se v Uherském Brodě poměrně rychle stala jednou z nejoblíbenějších a nejnavštěvovanějších akcí. Přitom teprve nedávno ji začali organizovat místní nadšenci za podpory Kinamaj a oblastní charity. Před rokem byl první ročník, a my tomu říkáme ročník, ale je to dvakrát za rok, takže tohle je třetí ročník. A ta akce vznikla proto, protože se nás všichni ptali, co my jako vegetariáni jíme. My jsme tak jako pořád říkali, jíme tohle, tamto, oni říkali, co to je, jo, nevěděli vůbec, co to jako vykládáme. Tak jsme se domluvili tady s lidma, které známe, kteří jsou naši známí a jakoby rádi vaří tyhle ty věci. Tolik lidí, kolik se 11. dubna vměstnalo do foaje a promítacího sálu, Kinomaj nepamatuje. Stovky návštěvníků obdivovali a koštovali rozličné vegetariánské a veganské pochoutky, nevařené raw food a jídla z méně používaných zdravých surovin. Od těch sladkých, přes polévky, hlavní chody až po jednohubky nebo zákusky. Na stolech tak byla například rýže s cizrnou a žampiony, pohanková sekaná, bábovka se špaldovými klíčky a desítky dalších pokrmů, plus vytištěné recepty. Navíc se mohly prezentovat podniky z regionu. Jsou tady vlastně zdravé výživy, které už tu byly minulé. Z toho komerčního mám hroznou radost tady z mojí kamarádky ze Slovenska, z Lubice Balážové, která vlastně má v Trnavě zdravou výživu i restauraci. Účastnice ze Slovenska by podobnou akci chtěla zorganizovat v domovském městě a Veganite dala příležitost také restauraci pro dietáře, bezlepkáře nebo sportovce, která se bude otevírat v Uherském Brodě. Pro ně tady toto si myslím, že velmi dobrá akce, že dva týdny vlastně před otvíračkou dali jsme jim docela dost prostoru a sami pochopili, že to je jako fajn. Že se na lidi, kteří nekonzumují živočišné výrobky, dívají milovníci masa skrz prsty, berou vegetariáni s humorem. A co tedy jedí? Děláme si různé pomazánky, polévky, hodně jim cizrnu, tam je hodně železa, to mám rád, a železo mi jakože chybí prý. A luštěniny, no.
Ještě jiné jsou super. Ochutnávku zpříjemňovala cymbálová muzika Pajtáž, Tom Artway a Know How. Předvedli se i Vegan Fighters, kteří se věnují bojovým sportům a přitom nejí masné ani mléčné výrobky a ani ty, které se testují na zvířatech. Vstupné na Veganite bylo opět dobrovolné a putovalo na dobrou věc. Vybralo se více než 26 tisíc korun, které převzala Charita. Tamní pracovníci za ně koupí zdravotní pomůcky pro těžce nemocného Ctibora Hrabicu. Nápady, ako ušetriť energiu využitím obnoviteľných zdrojov, či už slnečnej fotovoltaiky, energie vetra alebo vody, a tak prispieť k ochrane životného prostredia, priniesli do Senice študenti stredných škôl z celého Slovenska. Na strednej odbornej škole v Senici sa v stredu 15. apríla konal 5. ročník súťaže Enersol, kde svoje projekty prezentovali víťazi krajských kôl. Súťažilo sa v troch kategóriách – hlavnej, tvorivej a vedľajšej. Najzaujímavejšia bola bez pochyby tá tvorivá. Študenti priniesli konkrétne výrobky a o zaujímavé nápady nebola núdza. Dvaja tretiaci automechanici zo strednej odbornej školy v Senici porote predstavili na prvý pohľad klasickú autodráhu. Autodráha nie je žiadna novinka, čo je na tejto zvláštne? No vlastne to, že ona funguje na pohon solárnym panelom, takže vlastne nemusíme ju zapájať do normálnej siete, ale využívame slnečnú energiu. Tento nápad je ľahko zrealizovateľný, stačí počiatočný kapitál a trocha zručnosti. Dá sa solárny panel vlastne zakúpiť, autodráha to je bežne v obchodoch vlastne a komu sa chce a kto s tým trošku vie, tak to naozaj spraví aj sám doma. A žiadna veda podľa mňa. Študent strednej odbornej školy zo Šiach predstavil model moderného krmelca pre vysokú lesnú zver. Využíva solárny panel, a ktorý poháňa náš závitovkový dopravník, ktorý prikrmuje lesnú zver. Nie je to finančne náročné a s týmto by sme chceli pomôcť aj polovníkom, aby nemuseli častokrát chodiť nakrmovať. No aj sme to vyskúšali u zvery. Za týždeň by si na to zvykla, pretože nie je to hlučné. Podmienkou tvorivej kategórie je spolupráca s firmami, ktoré môžu poskytnúť sponzorský príspevok v prípade, že sa im nápad páči. Oslovili nás Slovenská polovnícka komora, Levice a Veľký Krtiš, ktorí nám významne pomohli v realizácii nášho projektu. Prispeli nám finančnými prostriedkami a bez nich by sme to asi nevedeli takto zrealizovať. Alternatívne zdroje energie na strednej odbornej škole aj aktívne využívajú. Od decembra minulého roku tu fungujú solárne aj fotovoltaické panely. Sú tu 4 zdroje alternatívnej energie. Je tu fotovoltaická elektráreň, sú tu solárne panely na výrobu teplej vody, je tu peletkový kotol 45 kW na výrobu tepla, a je tu tepelné čerpadlo 15 až 18 kW podľa toho, či chceme robiť teplú vodu alebo chlad. V rámci projektu na škole vybudovali demonstračnú budovu. Všetky zariadenia sa ovládajú elektronicky aj cez internet a využiteľné sú počas celého roka. Sú tam 4 druhy panelov, sú tam panely, ktoré sa točia samé za slnkom, tzv. Slnečnice, potom sú panely, ktoré sa točia východ-západ. Potom sú tu panely leto-zima, kde sa mechanicky prestaví na letné a zimné obdobie a sú panely, ktoré sú pevné. Tepelnú energiu získanú z týchto zdrojov využívajú na riadené vetranie a vykurovanie v priestoroch kuchyne a jedálne. O úspore energie sa zatiaľ hovoriť nedá. Prvé výsledky uvidia zhruba po roku využívania. Najlepšie nápady na využitie alternatívnych zdrojov energie, ktoré na strednej odbornej škole študenti prezentovali, postupujú do medzinárodného kola súťaže Enersol do Jihlavy. Ideálne by bolo, keby sa viaceré z nich podarilo presadiť aj do praxe. V Senici existuje veľa šikovných fotografov. Svedčia o tom aj rôzne výstavy fotografií a súťaže, ktoré sa v našom meste pravidelne konajú. Talent však treba hľadať už v mladom veku a preto sa študentský parlament spolu s Centrom voľného času Stonožka rozhodli zorganizovať nesúťažnú prehliadku mladých fotografov študentská fotoprezentácia zo Senice a blízkeho okolia. Jej cieľom bolo nájsť a prezentovať nových mladých fototalentov. Každý, kto mal medzi 14 až 18 rokov, mohol do 17. marca poslať alebo priniesť do Centra voľného času 5 svojich fotografií na ľubovoľnú tému. Porota následne vybrala 5 najlepších autorov. Vernisáž výstavy študentskej fotoprezentácie sa uskutočnila v piatok 17. apríla v Dave. Bol som prekvapený prácami väčšinou žiakov, dokonca základnej a stredných škôl, ktorí poslali kvalitné foťky, pekné. Musím povedať, že súťaž mala úroveň, na to, že to bol nultý ročník. Autori sa pred vernisážou mohli zúčastniť aj odborného seminára.
Marek Štítny im tu vysvetlil, čo je na ich fotkách dobré a čo sa im až tak nepodarilo. Medzi piatich najlepších fotografov patrí Robert Fritz, Monika Chvaštulová, Tereza Funteková, Marek Mach a Katarína Radočáková. Tatino ma k tomu naviedol, keď som bola malá, tak som si zobrala len tak digitálny fotoaparát a vlastne som fotila všetko tak naokolo, ešte tak nesnažila som sa profesionálnejšie a vlastne po tom časom už sme si zadovážili zrkadlovku, tak už som sa tomu začala viac venovať a snažím sa vlastne postupovať vyššie a vyššie. Hlavne sa snažím zachytiť vlastne ľudí prirodzene, alebo tak, že nesnažím sa ich postaviť do nejakej pózy a vlastne tú povahu alebo podstatu toho človeka zachytiť na tej fotke. Katarína má v obľúbe pár poľských fotografiek, no jej snom je ísť do Anglicka a študovať profesionálnu fotografiu. Chcela by som cestovať a ja mám rada vlastne Anglicko a počasie tam a všetko, tak by som chcela skúsiť to tam, aj keď neviem teda, že či sa mi tam podarí dostať. Do prehliadky bolo dokopy prihlásených 12 fotografov. Svoje fotografie, okrem piatich najlepších, vystavujú aj ostatní autori. K fotografovaniu som sa dostal náhodou, keď som bol niekde vonku a zrazu sa mi niečo zapáčilo, tak som to proste odfotil a nejako, nikto ma k tomu neviedol, sám som sa k tomu nejako dostal. Najradšej fotím prírodu a nejaké budovy. Študentskú fotoprezentáciu budete môcť navštíviť do 6. mája. Slovenský zväz karate 11. apríla v Mijavskej športovej hale zorganizoval tretie kolo slovenského pohára 5 až 11 ročných detí a žiakov. Predchádzali mu kola v Bratislave a Komárne. Súťažilo sa v súborovom cvičení kata, zápasení kumite a novej disciplíne karate agility. Hodnotenie v jednotlivých týchto kategóriách je pri agilite sa hodnotí rýchlosť a presnosť vykonanie tej prekážkovej dráhy agilitovej. Pri cvičení zostav kata sa hodnotí presnosť, precíznosť techník a vykonanie vlastne celej tej zostavy. A v zápasení, čiže v kumite, sa hodnotí zase zápasnícky prejav, čiže bodovanie na rôzne tie partie tela. Zase takisto kontrolovanie techník, nesmie tam prísť k zraneniu supera a je tam viacero tých atribútov. Hlavne je tam presnosť, rýchlosť, výbušnosť v týchto disciplínach. V záverečnom kole 364 pretekárov zo 40 klubov absolvovalo spolu 686 štartov. Pravidlá a rozdelenie kategórií podľa stupňa technickej vyspelosti umožnili zasúťažiť si začiatočníkom i pokročilým, a tak si podujatie takéhoto typu mohli vyskúšať i tí, ktorí sa tomuto športu venujú iba krátko. Domáce farby zastupovalo 14 pretekárov. Je tu veľmi veľa dobrých pretekárov, veľmi veľa detí má talent. V prvom rade musia mať podporu od rodiny, od klubov, od zväzu karate a veľa trénovať. Bez toho to proste nejde ako v každom športe. O postup na majstrovstvá Slovenska, ktoré sa budú konať 16. mája v Sabinove, rozhodnú súčty bodov jednotlivých zložiek všetkých troch kôl slovenského pohára.